Acompáñenme en un día conmigo. Nos alistamos para ir a ver a Sama Dominical, montamos las tablas al carro, pasamos a Café Bollo por un chocolate con leche de coco. Ahí llegando a la casa de Sammy, llegamos justo a tiempo para ver las finales del Hoy Río Pro. Hicimos un almuerzo rápido, pudimos ver a Ítalo ganar. Nos estábamos montando al carro y nos encontramos a Bubbles. Fuimos a surfear a Dominical. Estábamos chequeando las olas, no se veía muy bueno, pero igual nos metimos porque hay que entrenar siempre en malas condiciones. Un poquito de bloqueador y para el agua.